Khna phung kang busai lephina nang. Aswk busai. Ma? Tana tong sa. Hai. Thwikiri jago. Khukchom. Toska mong nokha tini. Hingke no, bui o chak tini. Ba nwng bui kaham to khabla. Ba? Ne. Ang kha ba, bui sitra mang to sa. Kami nwng bui kaham to khabla. Mwkhang patha ta ang ba. Ang thwikiri o, ang aro thang sima hala. Ang khibi te kisi ja sas to khna. Ha? Ha? Ang aro thang sima. Berai twi de hi, nokha twi de hi. Oti rani de hi. Toti rani, toti mala se. Toti mala de hi. Ang bwkhani twi le mas. Guys, lamsogo norokno haino hai ani channel o. Hinkhe so tabuk ang hinkhe kuai waisa phano chaui thaske achukjak. Buikhe kap khainai khailaio hai diba. Hinkhe norok ani paithak jora tei vlog nai tongdi. Hinkhe tini ani vlog hinkhe to tamni tei norok to kaham khe saimano hai diba. Hinkhe so norok nai simi tongdi, kisa phano skip ta khaidi, skip khaikhe hinkhe saiman glak kaham khaiwi, skip ta khaidi ta, skip khaiwi naidi do. Akhai oti rani pharu. Ang kuwa tabo bukhra ang suma tabo sa o dino suma ni bagwi chaya diba ang tabo omo Godrej pul na pano. Godrej to bukha bano. To ya. Bagwi sa ma se. Bo. O duita colour sapri galai ja. No pul ba. Bokhorok ni himu ko ba. Bokhorok tong. O duita colour sapri nai ja. Abo phuma bokhorok ni himu. Ang bo kong himu. Yang saka phuriya tola simi aro yang bubar bang. Bwlai moila nang se phul duita. Tama tong sa. Ang mo hai asuk tong chaya. Bot khaina korwi. Kita anse? Kita anse dada? এখানে কবি আছে, এখানে বেগুন আছে। এখানে কিতা আছে? হ্যাঁ, বেগুন, কবি আছে। Kobi mo. Aro tamo. Mangya. O bura kau kati chuliya. Jesa kaibo. Ka tori sa diba. Ang kai mo ta. Aro dai tu jakho. Tori aro. Ang khadang na. Apa ang no no ba. Video khai kaham kai. Kon. Ape. Ito sila ko tan tan nang. Kari tamo. Muriya. Apinala yang khai thagan thansa yang khai. Tinta apple. Ito bora khosai than. Eh, bora cha de. O, kumara kota rukhai bai kobi ro. Umung to. Kita, kita. Dikit. Khuya, kita pun khuya. Oi, kutung, kutung. Abi ya ba. Abi yang si. Oke, take to sini. Koi ba sunu sut khaisa. Pa, pipa. Bale tulang pharma ka bo. Abo tudi oroni na bo. Mo kiting jat ma. Mo kiting jat to kata. Mo hai ka. Mo hai ka ha me me ka. Super ang mo sa. Mo son dam bara. Kobi. Kobi. De kobi ni ba suru khana ta. Kita kobi. Jumper chwng lai phai hwnwi chwng. Sai kaham guys, tamo hwnkhe chwng bazar thang tongo. Bazar thang tongmani karon hwnkhe kwtai kunu ya. Norok ani thumbnail title nugwi no saimani tongkhana. Khwnao chini yang ni niyom hwnkhe somaj, somaj bo rwnai, hwnkhe tei kok bo swngnai, mithai chao hwno, achao hwno. Tabo buini yang rokni tei alka jaga rokni jodi nai tongkha hwnkhe saimanya bangmano chini yang rokni hwnkhe amtwino hwno. Chini yang kok bai hwnkhe chwng mwtwi hai hwn ta. Hwnkhe ta kisa bazar thangwi khwnao je nangmani manwi rok paina nang anw hai diba. Hwnkhe ma bai baba no hoito wngya, baba to already thang paijak no phungo. Haiphano bo seng thang wngya, hwnkhe ang men tongna nango. Hwnkhe tei dal song to tongo no, bachwi phaijak college o. Kaina muchungya guys. Kaina muchungya bagwi se aswk kisa mood kharap wng tongo. Bazar o. Kaijak kaijak kisa rang puisa rok nangya diba, hai diba na guys. Rang puisa rok nango. Hingke rang puisa rok bo kaham khe ye wngya kho. Ang kaina tongma chwngya bwle. Tei jang khaina ba chwngno kwrwi goreng bwsa bwtwi rok ba. Jeng phano ma kaijak sinai hai diba. Kaijak to sal jibon tongmaya. Din din boyos wngwi tongo, bosor thangwi tongo. Hinkhe norok comment ta khaibai do, boyos kom kaijak nai tongjago kharok hinwi. Bui boyos kom tei ani slai boyos kom kaijak tongbai, hinkhe kaijak ya tangkha tongno ba chwng poliya kon boliya hinkhe. Ma khai sinai bwlwi. Tabuk bazar thangwi chwng je chini nangmani chwng miya horo list rok khali baikha. Tam tamo khorcho khaijaknai, tam tamo najaknai. Hinkhe ordek oko rabla, labra phu. Nang labra hinmaya. Mane bwsai kisa rak tongkha. Labra da tamjani bo mui songnani hinkhe khe. Ang khe tini salo nai phaikha kobi rok phantok rok norok no phunukha hai. Hinkhe ta khai tei alka ni mui rok ni bagwi simi se manwi nainani. Hinkhe ma baba bai dara chikon thang paikha. Mo ta khe chwng bachwi bai thang tongo. Gari maya gari. Oma, nani yango bol thung lai tong. Yak rwai guys, aswk bolok khai maya. Bazar thang ta khai mano khai maya. Bazar thang ang aswk bolok khai mano tang khe buini bwskango la khe lachi bwla. Osaka chini para area wng tong ba alka jaga rok toko kwrwi hai ba. Norok nai tong di soya sak. Yak tola rok. Tini simi se soko khana tei ordek tong san thake. Hinkhe so finally ang miya o to tamo tamo aswk khorcho rok khaikha norokno to bazar o to ang vlog khaimaliya mane mo pai mo pai wngna nango hinkhe ekdom mane somoi maya ni bagwi ang vlog khaijakliya hinkhe tini phungni bo aswk khe somoi maya. Mane nijini se kam hinkhe ba tamo sanai aswk rest bo maya nokni borok aswk borok kwbangma tongwi se. Mane aswk kam pailaiya wnglaio hinkhe naidi. Tabuk se ang ready rok wngbai yakarnai hinkhe ayangni borok rok bo sokpaikha mane ani bwkra song bo sokpaikha ani bwkra song sokpaibaikha. Hinkhe tarpore hinkhe ang kisa nokbar o thangwi se video khaima tongsio lasimani buini bwskango vlog bo khaimaliya kunu bo liya mobile romnai bo kwrwi hinkhe taise. Sailda lab tong se mo hinkhe yang hinkhe naidi ang mobile romnai kwrwini bagwi tamo sanai video se khaimaliya ta. Nok bwsang thangkhe vlog se khaimaliya. Vlog khainai bo kwrwi mobile romnai bo kwrwi. Sidano misti rok tulaimani bo phunukmaliya phone khaima bo phunukmaliya mobile romnai se kwrwi hinkhe. Tamo ang side o nokbar phai se vlog khaima tongo. Norok nai tongdi je khaimansa ang khai no tongnai mane khe khaima khe ang khainai norokno phunuknai try khainai mane. Tini sal phung aimani kitsa phano ang rest maya logi logi se ang tabuk ready wngwi amhai wngo. Ayangni borok rok mane ani bwkra jwk phai sokpai tongkha. Tarpore se ang ready ma wngo aswk khe time maliya. Hingke norok nai tongdi guys. Yang o momo ma tongo. Norok hinano kok se swngo hingke tang khainani bagwi chwla khai tong. Chwla thangma hai rok phano. Hingke hinmano no hingke chini yang niyom hingke somaj chao do, somaj bo cha rio hingke chwla bwrwi tongna nango. Mo bagwi se chwla ma phaio hai khe ang saisung phaimani ta bono kam swnamya. Sitramani. Baba, ayo kok. Laikha, laikha sa. Abo se. O twi no no pa khai ses. Ai na khai. Kuai rok kha, sa kha. O khe kuai da sa kha. Kuai da sa kha. Paidi. Wansa kha nung hai char pasta no gari mali no. Boga. Pai kha bole, boga gari no. Mwnwi kothok guys pura tangwi hinkhe background o ba se nang nangya kok salai tongo, nang nangya bolte bo borok kok salai tongo ta hai diba hinkhe chwng khe yango naidi bono waisa bono waisa khulumnani yaskorok waisa sai tongbaikha. Mwnwi kothok tabuk se ang video edit khaijak tei naya khe mwnwi ma tongsio. O saka masa masa ni aro khulumna se aswk kele lewi ma tongo, tabuk ang video speed khaijakni bagwi se dowi ma tongo. Abo gurina se pura puri waisa bai 30 minute rok hai somoi nang thangana hai se kok khe khulum bainani omo speed khai se norokno aswk kaiwi mane dowi phunugo hai ba. Hinkhe mwnwi kothok bo wnglaio tei se o mane side o kisa bura bwrwi hai aswk kwrwi da borok hinkhe to chini nanu dadu kwlai bwlai. Tang hinkhe obo mane yang Telemura ni no borok hinkhe to ayang je side o achuknai rok jotono Telemura ni hinkhe tabuk hinkhe chwng dara kotor no khulumna thangmani hinkhe tai borokni aro je tongnai rokno khulumkha ta je tongnai rokno jotono to khulumya eko mono masa khulumkha. Dara da kwlai kha kumui da kwlai kha ang se siliya hinkhe terok hinkhe mai chaya kunui khulumjakya borok. Hinkhe tabuk hinkhe mai songmani phaisingo yango norok kisa ignore khaidi borok kisa party rok khai tongo ah jaga nwnglai tongmani bagwi. Hinkhe ah jaga o no chwngbo kisa khulumwi kha hinkhe to video o to amo ma phunuk sinai hai diba. Jotoni aro no party sarty rok to kisa misa cholio hai diba abono to aswk khoknani kok ya. Nwngo jotono hinkhe tabuk dino samni oro le nwngya tok. Baksa borok hinkhe sachai manjago. Comment rok khaijak wano, "Nwngwi chai tongo, hai chai tongo," hinwi. Nwngnai no ta, tabuk joto se sable nwngya tongo, joto nwngo. Hinkhe so norok abono kisa ignore khaidi ta. Hinkhe oro bo naidi, mama bai tei kumui kwlainai rok tongo, hinkhe dara song tongo, hinkhe morok khe jotono dara mang kwlaio. Ayang o hinkhe suit kanjak hinkhe amo khe ani kumui. Hinkhe norokno ang ani date body no wngkha norokno sai khwna rinai. Body no final date wngkha. So norok bai haino hai next vlog teisa malai phinai. Bye bye.